Biswajit Deborma thৈमाনি notei ojorao belekano kha khamai tonglaimani jora ojora Tripura hawo chasarana nangai tongmani jora thilai thanglai ngai tongmani jora ono haino haite kaisa kothoma kasoi phaika tagokte bukuksong puilani simi paithak jora no o video no nai tongni goinar amriyang mungai khoroksa Tripura sela kamawi thangmani kothoma norok video ni screen no bini mangpili no nogai mannai bini mung ungkha goinar amriyang tei boibono sumon hinibo ringo bini soi tongmani kami eba address ungkha Monokumar Gat Amchai Priti kami o tongo phia bo chamari phai tongmani bo chamari kasa phaimani kami ke Sipahi Jola district Ramnagar Pagolibari parawo bini bihikni mung ungkha Bokhok Archana Deborma tei borokni bwsabo khorokni ungkha Jalama Sati Brimasa Haketamni bagai bahai kemawi thangka amoni kothoma ungkha omohai borok bihik besai ti besabeti kheno kamio samung manthoge hinei sabrummo samung khlainani hinei aro manthogo hinei thanglaimani hake borok thangai aro tongimani puila o malikni mung ungkha Meridul Jonapati mungai khorokcha wanjei hake o kamanai takhok taklai 2020 Diwali eba Kali Puja ni furo hati khlainani hinei thangmani phia nogo kipilei sokpailia tei tini jora bono tabubo boro tongkha tamo ba ngi tongkha kebo sawi mania hake takhokte bukuksong normi thani koimung ungkha obono tumungno norok o mangpili no nogoi jese jaga phano o takhok no nogoi tongkhan ke norok o video ni screen no nokmani o phone number eba o contact number norok call khlai phone khlai sawi redi o contact number ungkha puila no 6909789097 te kaisangka 7629833183 hake tabuk nor bokhnawi naidi o kamanai takukni bihik bukhok Archana Deborma tamo saka khulungka takuktai bukhung chono ani bosai to ano yakari kalangi thangka bo ko obo nang bu jagao thangani norok yakari kalangjak songke sabrum kaisa malini thani tongo tao song o mas bangke song 4 bosor choli tongo bin no ko tamani malin thani inke norok tamni bagi thang a jaga yang sine samma thagya ne bokhe kisa samung mistri bo samung khayo labaro bo raimano ke bona a jaga malik talang thaka kaisa borok malik bisas kai sino talang thaka a jaga song tongo tongmani se bosuno sabrum bazara ko bo 4 bosor a jaga tongmani song cholo bo suno bazar thana hini cycle langi thango inke bufroni simi thang Kali Puja ko diboni theka thangmani bartan theka thangmani bosa ani bosa mangni bo bin logi ti tukui akui phaija boy baksa kereng samai salaija ke bu phaka sita maisa wine bo thangja bazar ke ang sangka biang thana hi semani bo sabrum bazar thana hi chao ke angke apro tirok tukui ak labar bo kaba ma lamja ke labar robai nei ti tukua na hne ang hne tongka bon bithi tu phai ni sai ro jak bokor kisi sai tong ne inke abon pore koidin choli tongkhan bo thangmani tini baikhe 15 din choli tongkha inke nini nok asol inke bura ani nok asol ke Ramnagar paigli inke norok tabuk sabrum mo tongo song sabromo tongmani hinke ani aja ku sopono sini borok bukoroi Tripura borok koroi wansamang ang saisung aro busamang lekte ma tongo gen norok thana rogo FIR rok da khaikya thanawa to song jano goirkha tabu bobono khos khobra maya inke thanani borok rok tak phono nok mungsa kol khaya ko thanani borok bo ano tabu mungsa kol khaya ko nini busa koijon angkha ani busamang ningkha sela kaisa buri kaisa ani busaro bo horo hapok thuimeya borok haino bufano khos khaine kablaibo inke nang tabuk nini busanyo mana musungo ani busano busaro bai bini bihik bai malai rana musungo inke nang jotono tamo hne yafra musung sini taktai bukuk song sara Tripura ganangai tamo kasara musung nang bonor tugo kisa busaro bai malai rana musungo inke botabuk bu jaga tong mungsapan khusmaya ko tabugo inke nainai di eko khapangni takhoktai bukuk song busamang ni ingkha tabuk baikhe boni busa nasigi nai di ko omong ke sela omong ke beurei
borok bongni nok Ramnogor Pagili hingke tabuk sak hingke borok bwsai kama jak tabuk borokni je mokolni mukti klai tongkha bufroni simi okori thangka dewalani sekang okori thangmani tabuk sak jora okhoya Devlin dino nokri thango. khana jadi kabung tei takutai bukuk song norok joto mansak Bagaro thana o thana video ye. no naine norok ta mansuk bono kisa naitugui karnan bagai Sungle Hamba ya borok. Suna ano hake kelangi thango sadigi bagan. Yang keo borok kori sini ti prasa borok. gini ni selani mungke tamo Binu bu mungke goidran yang. ar bini para buro asol Bini para hangke Kumargat Piriti para. engke bini babu totong Bin babu bu kori bin babu thui thaka borok serai thongsi no bin babu ke thui thanga. bina amake Bin ama bo thya. bini babon bung tamo Dosiram yang. ge nugui mangkhana norok takuktai bukuk song borong ni je mokoli mukti engke borok tabuk bahake tongnai bwsai kerei osrai mangnai tamkhe pusinai norok joto mansa bono karnan bagai koyo joto norok Jotono na hambai takutai bukusong narok nukhang kai kisa sabai di. Jotono na ang opika kayo. Jotono no ang koyo. Ano kisa sabai jadi.